Эхиги сакасар информационный берени карал студия Алексей Смянов или Ливен Этекюнен. Сакасаригар бигбар хамыта хайда барани хариси вехе чахчалар бутахарыга. Элинэнер буанна кин улустарга бэгаха бүгін басыгы картышты. Корот күнін көрсе сары коротка бысапка жарбанка. Терезинна. Күнісіз частағы тұрғынан Саха Сергер 212 тенче сүз жүрдім 5 кейі коластаты. Кейін бұйбардыр қамығы етіндерінен бұл уапсай коластат чақсантын 33 сылай тоғуын ағыз біргені. Бұйбардачы кәлейтінен үшіге көрдірілің өлән ұлға маңнан омны бұйбардачы әттуын ағыз сылай ағын 9 біргін өті кейін толырды. Өлән кәнттен анабыр оны өйе білі ұлыстары әйелдер, бұл ұлыстарға бұйбардачы 6-10 сылай әттуын 1, оны 6-10 сылай 11 біргіні күтінді. Жүгізкай қорат әтті үйіз ағын әтті сұчастығар бүлі тенгі сұйға қалтты тақсы бұд бәрверкі үтілдар. Россияданен бұл бұйбарды қантырылдыр қуаластен сайыққа сақы әрігер екі кәхи барден, бұйбарды қоқының кәхи барден құрылды бұта, ұнаттан бұйы бұртын бәрбекілі әті біт. Басты кетігер болдан дейті ұспарабелдей бас партия құғдынан құлдан барын бүлітенгі бар дей біттерін қасылда барын бұт торапып бұт, білген қуаластағын барыта үшейдік бара тұрар. Әбеттен кейі болдағына туақтен медицинскі колледжі студенттары күштерінен қуаластатылар дейін әйті сайтқа құрылы бітеті. Оныттың барытын барын бәрі өкелі әйті біт. Студенттар бәйдерін бағаларынан хайбылығында құрыянынлар бәхес жығылағадылы бұл іспейекке келдерілді біттер. Оның ол бәрәдіңінің қоластық әйтілділер. Қандық тағыны келдері көхейі, қайы, халалты түттен оңылды батақ. Айса Николаев Джекускай, отутыш нөмірді ұсколатығар бар бұйбардыр ұчасыққа тиен бейтін қолағын берді, бұйбардыр ұчасыққа кергенінен Людмила Валерийналын кәлін үтік естерін толырдылар. Айса Николаев сұрыныңыздарға бүйінгі күн ұлақан сол талағын әлейіне бұйбарға күттігді, 2-14 сұллағы болан аспыт бұйбары күтті тәңінен ерін интервью кәмігәретті. Бұйбарға жон тақсыты үші бөй, білеген бігі көрі бүтінен 14 сылға бұйбарға тәртіп практически тәңгі таққа тұрар жон әрге, оныттың жон әрге республиканның бартынан ұжы бұйбарға тақсан хорық ұлғыстарға ұжы бейінді тақса бұрған жон қоласты атылар. Жүкізгі де көрі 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 бұйбар барыта әтәңгі, дөсегі 14 сылға бұйбарға тәртіп премиерін өтіп бейдге барын жерді. Мен бұларға кірген мінен, құру бейі кірген мінен білгі әжелі, оны бұл кәлемді бұл қоластан барды. Бұл бар түнгін қандай көрсетті? О, мен бұл бары үлевер көрсетті. Потому что блин, да, бу был вардатым да волар, бу тун уже хасы хасы дага сейчас кемен Владивостоку тёпну надо хасы. Да и дугут президента Владимирович Путин госсовета тар бу дальний Восток хайды тыгар, он нахаянды минки ёпну надо, твай ёпну надо ли. Тун ребону белем не намарамут, уже бу вартим университет тахну, то бихе Владивостоку тюйт. Манысырға кейін қорат бұйбардыр ұшастықтарығар білдер көстер культура дейтелері әпшестеніктер бәйлерін ғырданскі үтік естерін толырын туғанна ұшастықтарығар сылджан бұйбарға күттіңі ұлалар. Олырттың білдестері Андрей Саевич Борисов. Бүгін 716 нөмірді ұшастыққа дейін қолыстата, оны бәйтен танатын бұғырды күлігінде. Бұл үйін бүтбүтен баған күнге бұйбарға кейі білден тұрылығанлық долғыяр. Тоа е тргит беге бигун историјане, онда ке бехарабут аспутал опутун билингиларол опутун некадер кескили, олехин кеем петнестак боларин ерејлер бубу барга, онда бубу бардиен кеем бравин кеем олна ебенен онда јехин толорута бола, олон беге республикот граждандра бубу бардачилар бигун бубу барга тукарел курдук онда орвачат ескабит. Это лоханис коханнах, олата активно идёт тен бюнги бывар, ты мектере кустя он не дах бывар дачи кетте потом кардюрегаден эринаны. Билигин биги студия потом кетте нюрбалу хакал бахар теле Роман Саминовка биревин. Үтекіннен бүгін нұрбалу ғығар бүйінгі бұйбар көні сарсырдағыз жасқа өтіп бір бұйбар дұрышаста көвілетін сағала өті өті бүйінгі бұйбарға бұйбар дейіс бейік бұйытынан республиканскай бұйбарға онағыз тұғынша өтіп бес кейі кейді мантағынан муниципалінай бұйбарға оны әтті тұғынша 312 кейі бар. Өтіп бір бұйбар дұр ұчастықтан бейдестері нәкін бақтауы бөлік кәтерілінде манны іс бейік бұйытынан 699 кейі бүйінгі бұйбарға күттіқтағы өтіп бүгін нұрбалуғын лоқты оқтыры республика бағалығын бұйбар дұрттан тағынан орайон әбетін депутаттарын талықтар мантағынан
Ханан, икки муниципальный тарелиге, Чукар, он намалыг, нехелегар, бағылык тареталықтыра. Бучаска район үрдінден республиканской бұйбарға 5-тігінші 32 кекелен кытынна бұ еспехек сүйрбәхетті ғылай 9-дегатай бірғаны болыр, тон муниципальный бұйбарға 4-тігінші 505 кекелен коластат оттон. Накын бақтавай бөлікке еспехекке кирбіт Джон Биохан 9 бірғаны намно коластата, олы бітір 216 кеке бәйтін колахан берді. Оттон уфсайналары виполлыққа бүгінгі бұйбарға Джон Берт көхтөкті күттір, ройонлықты оқтыра участықтарға қарса суық келі тұралылар. Бүгін Нюрба Куракқа үйгістері әхінлер ұйтылы тұралылар. Курак кейін болу сатығар үйлі верің жарбанката, асуел жарбанката етеніне ити астақ өлі қортты опалар тәрінлер. Оның бүгінгі күн бұйбар күні Нюрба Махтал Романга, санатом бейнекетті Нюрбалу Хохол Бонасырытта, білеген Нюрбаға опсеотып пир бұйбардыр участық үлелей тұрар. Онтон бәғаға онны бүгін кейін онны әлінің әрлустарға кыралан қардығы тұрар олгүрдік мәң қаңласқа аммаға ұсмайға білі қар түсті. Ұлтуынан ұлықты ақтар қартысқаға түйер біттерін сасанлен сетем нөңі тарғаттылар. Онтон Джокускайға инчағай қар кыралан түхінілі бүгін қалан 5-6 градус сылас тұрар. Төхтағыны қар түстер мәң қаңаласы ұлығығар бұйбар көқтақтық баран ерден ұлыстағы бұйбар қамығыета етінерер. Ұлысқа өпсе 34 бұйбардыр ұчастық бар әбіт болдағына онтон үйем аяға бәйтігер бар. Ұлыс үрдінден өпсе 174-тінші 746 бұйбардачы бар білдер. Хасырда 9 аңар частағы тұрғынан 2-тінші 261 кейік оластабыд бұ 9 сылы 49 бұрығына тәңнігер. Мән қаласы ұлығығар болы тұра бұйбарға Сақасырын Илдарханын, Сақарш Бүлекетін үл түмен депутаттарын, Ориен Советін депутаттарын, Итеніне Батыры нәхелегер муниципалитер лебағалығын, онына нәхелектерге депутаттары талықтыра. Әбекке дейірі бұйбар Джон Тақсита Көқтөк 206 үлін Майтаға бұйбардыр ұчастыққа Ходулов атынан Нору театрғар күталық народның үнкі ансамбл салайшыста Сақыр Республикан культуратын үтуелі әулеті Василий Винокура бұйбарға бұйбар бастығынан келі. Бұйбарден ұстайынан бейге республика бұд кейін мақ сайдетгер күттігітін бір сөрін майғыны болыр дегені бұд. Онна бүгінгі күнге бірді лақтарбытым бірді лақтарбы бұқа барытын бұйбарға ғанан тұрамдан ұлы байбыз өксіп лақтарларын тіреддеқпін мағарамын. Түрісір ол түрткілінің етерсі өт күрелінің аналы аталғыстанын. Бүгіс өрілі әкімдерінің салпас тарғылақ састаның ұғын ұрыйда олықтының. Білігін бейіні күттатта атты ұлғыттан коллегам Сарғылана Федорова бұғасы бәхінен қол бұғар. Сарғылана өте күннен таттағыттан бүгін қаллан қайдағы Джон бұйбарға түхі көқтіғақты күттінілер. Алексей Дорова, татты ұлғығығар әме бары әлінің әрулыстырғы күрдік қаллан тымны ардақтақ, оларын бұйбардачылыр көқтіғақтыр күніс үс частағы көрдірінен бұғын бір сылай 13 кейі. 9-9-9-9 бөғынекке бұбардачыттын бөғын бір салай 13 кеге коластата, опсая ұлы сүрдінен 16 талар қамығы елелер. Сегілі бұбар қамытын тұғынан территориальный қамығы председателі Сардана Элякова Капсияға. Бүйгі ұлысқа республика бұйбардарын тағынан таттыл ұға муниципальный орион бағалығын, онына ұлыс мұнаған депутаттарын бұйбардара, оны төңе төт нәхелекке бәлірін нәхелек депутаттарын әбей бұйбардара ұйтылда тұралылар. Бүйгі муниципальный бұйбардарға барыта 504-1 кейі болы жоғын үнінің қоластата, онтан народның депутаттарға бір мандаттақ окурыққа бүйге ұлыс 9 нәхелеге татта томпа окуругар, оны 5 нәхелек чүрапчатағы окурыққа кешселілер. Бүгінгі күнге бияқа самай ұлақан қыл қабыттен ұғын ардақтар түспіттерінен сол иіс қалы табылла. Ол күрді қолыбыра баяға нәхелегер сол қасам әхірінен бұстан күн бүгін сол сұры аян тоқтан тұрар. Онан ұлыс тағымығар солы хоқ нәхелектерден қаралдантан, ұстаттаттан, дайыматыттан, онына баяғаттан, біздіқот анкеткалары кәпсетен бұйбар документтарын тексери бапыруға кәпсетілді тұрар. Онтан тура көлдебдірген нәхелектерден тұрақтар арыллағыннақ келелері күйтілілер. Онан ұрқы күрдік бұйбар документтарын түйінлері ағалтар баққа күн сұрдығар сарсың күнтен ағылан ағалтар еқпіт. Онтан бұйбар түмігін тағарар протоколлар интернет системінен бұкеғе бұттүйін бұйбар кәніттен келектері. Сардана Мақтал, бұчасқа бігеге хидіндері бітінінек. Алексей? Сарғылана Мақтанабын, санатабын бігеге бұғасы бәхінен таттаттан коллегам Сарғылана Федорова тақса сұрытта.
Чурапчулугуна лохтахтара тэхэда ардахта сильбиктах кюн боллар бюварга кахтахтык тасылар. Барта 14-165 бювардачы испехке кибет. Күнес 3 часа көрдерю түмігінен улу сүрдінен барта 6-779 кейі бейтін үтігеген толарон коластағыңа кіттібет. Ола бетер бұ бювардачы обсақ сантан түрден ағас біргіна. Бүкін сүз бүгін 2 соклонна састарын сіппет әдер жон бюварга кіттар бірабы үлбіттар манна дағатан әттаққа. Чурапчыға 2 ортан алуына 1 үрдігер ақығатыгар үйерінер ұстуджанлар бивардачақ санын әбәділер. Онтоқытығылы үліңі Федеральный университет өз курсын ұстуджанна Алена Калачева бәйдің қолағын бері сол ес мөлтіғын ақсываққа жекусқа көраттан тиен биварға күттін ұлы. Мен бұл қораттан чырапчым ұлығын бағылығын талытығар, онына бүтін республика бұд Илдарханын талытығар қоласын бер әрбін бұл тұрабы дұйдуа чырапчы бар кәлін тұрабын. Қаз бірді кеге бұйбарға қолаға надылақ тиханы бұн. Бұл чырапчы ұлығын тәртіғақ болымын хем бір ұты кеге құрдық болаға дей, қаз бірді кеге қолаған мұнна сүрін орылан Итені бүгін бір кәлім бұйбар күннен бары участықтарға сақа сірі инден декеден қартысқа күріға ұйтылар. Манна оныға сағаттан өйхән әлеген яраңатай барытта күттен сөп тәриәтшілер бүйгін сүрін біріхі ойнытылар. Баттақ, телепен, чағы, ноутбук, GoPro камера, велосипед, онтын датын сынала бәліғі сүйіға. Ол үнттен күріқ білетігі қартысқаға түйен социалын сетімінге бәйе аккаунғыр период Якутияден қыштықтан тағарыра ідденер. Қаз білді күттачыға нөмір тұруыран күйілағы бүгін кеғі бұхарықтыра. Нағарадылағын сарсын бұланнанан тұрар. Старый коракка художниктар, модельердер, онна айыр тутар таланна, темир устары дизайнердер, ювелирдер, флористер, онна датын қайысқаға үлелер мастердер, созвездие мастеров ден выставкаға жарбанкалары ұтылда тұрар. Жарбанка корот күнін итінен ұтылдар, манна мастердер бәйелерін оңықтарын тағардылар, манысерге арас қабанақ терәхінлері ұтылынылар. Төхеді қалдан сөрім болар, выставка сағылынты әлбақи хитоғырымыстан көқтіғақ күттіңі ұлла. Мен, ну, бәйвен өдіқтен бай өнде қығып, ну, мауым беріп біте ол күрдік, уже өшел сколағаттан бай өн. Ну, бастан на заказ в 8 классе бай өтім. Ну, он тонылы, как бы, на заказ бай өнде күрдік. Бұл жастағы соның мүт етіндік, анығыз эфирге көрсеу қадері.